van carnaval, roead, gael en groen. Veer danse en zinge op eder carnavalslied. Mèt väöl gelaach, hie op sjaol van de Wijze. Hey, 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 hey. Goeienamiddag same! Jónges, meisjes, ich bön hie neet zomaar, mer veer höbbe ein tiedje trök höbbe veer ein wedstrijd oetgesjreve. En geer höb mitgedaon aan die wedstrijd. En geer höb ein fantastisch leedje gemaak, ein echte carnavalskraker. Ein videoclip höb ich gezeen waarin hiel die sporthal allemaol mit verkleide kinder stónge en geer höb allemaol mitgedaon. Dus hartstikke proficiat mit uche ierste pries! Super, super, super. Noe, waat gaon v'r vandaag doon? V'r gaon gewoon ein fieësje bouwe. Vinje geer det oké? Ich zèk, vinje geer det oké? Heerlijk, heerlijk. Waat ein enthousiaste kindjes höb ich hie. Hé, vrund? Hé, vrund? Noe, ich höb ein vraog. Carnaval. V'r gaon noe allemaol dus nao de krokusvakantie. Mer ich vinj det ein hiel vies waordje. Ich wil väöl leever carnavalsvakantie. Jao, hè? Doe ouch? En wie geit hie allemaol carnaval viere? Wow! Wie geit snoepkes rape? Sjiek, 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 sjiek. Super, super. Noe, mit carnaval höbbe v'r ouch allemaol van die dansjes. En ein daovan, det is ein hiel gemakkelike, det is de polonaise. En neet de mayonaise, mer de polonaise. En wie weit wie die dans geit? Weit d'r emes wie die dans geit? Wie weit wie die dans geit? Wie geit de dans, de polonaise? Kan geer 'm veurdoon? Geer neemt de sjouders vas van degene die veur uch loopt en mit det anger handje zwaaie zo in 't rónd. Veer gaon 't doon. Eine hiele groeate, eine hiele, hiele groeate polonaise! Jao! Ho, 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 hey! Hey! 't Is alweer carnaval en de zon is op m'n af. Op de drie daag oet de bol. Veer laote de sjoon, de lieve neet sjoon, de Ich kom mit tot de haven op tij, jao, maak 't väöl plezeer. De lente is oet, die drie daag make v'r sfeer. En waat gaon v'r dan zinge? Hela, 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 ho, ho. Hey, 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 hey. Danse en springe, hosse en zinge, goej de glaze nog ins vol. Ein, twie, drie, hela, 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 ho. Ho, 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 ho. Veer goon op en oei, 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 oei. Zing mer mit ós mit. En ich gaon 't draaie aan de anger kant. Georgie. Ich wil die jónges zeen! Jao, la, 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 la. Hop, hop, hop. Veer danse en springe, hosse en zinge, goej de glaze nog ins vol. Ein, twie, drie, hela, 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 hela. Veer goon op en veer zitte in 't tent. Kóm, zing mer mit ós mit. De prinses kómt mit zien rot, 't geurtje veur ós allemaol. 't Drök weer keihel aan de bel en veer zinge allemaol. En dan wil ich uch allemaol gewoon zinge zo hard es geer kint. Laot geer hure! Danse en springe, hosse en zeie, goej de glaze op de spoor. Ein, twie, drie, hey. De koning op bed, we zette een tent. Kom, zing maar met ons mee. De koning op bed, we zette een tent. Kom, zing maar met ons mee. Ja, la, la, la. Hoi, een applaus voor Lisa. Heel, heel, heel goed. En dat jullie kunnen dansen, dat had ik al in het filmpje eigenlijk gezien. Super, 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 super. Merci beaucoup, voilà. Jongens, meisjes, ik heb een spiekbriefje bij. Jullie mogen dat niet als jullie toetsen maken, maar ik doe dat dan wel tijdens de optredens. Dus niet zeggen tegen de juffrouw en de meesters. Maar ik heb net gezegd, met carnaval doen we heel veel dansjes. En een daarvan is de polonaise, maar soms vinden we ook hele gekke dansjes uit. Zullen we er eens eentje proberen? Steek ze maar die handjes in de lucht. Dan gaan we eerst oefenen. Hendjes de loch in. En dan gaan we hendjes de grond op. En terug omhoog, hoog, hoog de loch in. Hendjes nao veure. En dan een heel grappig stukje. En op het keuntje. Dat is op het kontje, hè? En terug omhoog, hoog, hoog de... We hebben kennis, we hebben kennis. Zullen we het doen? Zijn jullie er klaar voor? Die handen in de lucht! Hendjes de loch in! Hoi! Hoi, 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 hoi! Waar zijn die handen? Wat? Hop, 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 hop. Veer zien ins mèt z'n alle 'ne kier nao Afrika toe gewaes. Dao zaoge veer väöl mennekes in 'n polonaise. Allemaol die handjes, die handjes! Hendjes de loch in, hendjes de grond op. En trök omhoog, hoog, hoog de loch in. Hendjes nao veure en op 't keuntje. En trök omhoog, hoog, hoog de loch in. Hendjes de loch in, hendjes de grond op. Zoe gaon v'r door. Draaie, draaie. De dans is hunne paringsdans. Ze drónke 'ne blommekrans. De dans is hunne paringsdans. Geef allemaol ein kans. Veer ginge trök nao de Zonnewijzer en ich vertèlde van dat groeat fees. En noe wil ich allemaol die hendjes zo zien. Zeen v'r die hande in de lucht? En dan gaon v'r allemaol hiel hard meidoon. Hendjes de loch in! Hop, hop, hop. Hendjes de loch in, hendjes de grond op. En trök omhoog, hoog, hoog de loch in. Hendjes nao veure en op 't keuntje. En trök omhoog, hoog, hoog de loch in. Hendjes de loch in, hendjes de grond op. En dan gaon v'r weer draaie. Oh. De dans is hunne paringsdans. Ze drónke 'ne blommekrans. De dans is hunne paringsdans. Geef allemaol ein kans. Hendjes, precies de ritme nog verliere van de mennekes in de broes. En noe zo hoog es geer kint, die hendjes. Hendjes de loch in, hendjes de grond op. En trök omhoog, hoog, hoog de loch in. Hendjes nao veure en op 't keuntje. En trök omhoog, hoog, hoog de loch in. Hendjes de loch in, hendjes de grond op. Zoe gaon v'r door, trommel je leuk. De dans is hunne paringsdans. Ze drónke 'ne blommekrans. De dans is hunne paringsdans. Geef allemaol Nae, mer dat ging al hiel erg good, hè. Dat ging al hiel erg good. Zeg, en weite geer waorom eigelik carnaval, waorom ik dat zo graag vier? Ah jao, waorom? Nae, carnaval beteikent eigelik dat we allemaol same gaon feeste. We gaon danse. En ederein is dao gewoon geliek. Dus we kieke neet nao wie riek is, wie arm is, of wie soms ins e bietje vervelend doet. Dat maak ós allemaol neet oet. We gaon gewoon allemaol same e feesje viere. Is dat neet mooi? Dan is d'r gewoon ouk 'n hiel waek gein ruzie. Soms gebeurt dat waal ins as d'r e pintje te väöl op is, mer eigelik maag dat neet. Dus dat is waal waor carnaval veur steit. Dat is dat we allemaol same geliek zeen en same fees viere. Is dat neet mooi? Ah. Soms gebeurt dat ins, hè. En as ik zeg van ederein is geliek, dan dink ik aan ein beesje, heb ik in mien hoofd. En as ik eine zie, die lieke allemaol zo fel op elkaar. Die zeen zo zwart en wit en ze leve op de Zuidpool. Weet iemand welk dier dat bedoel? De pinguïn. Toevallig hebbe we dao e leedje euver. Dan zulle we ós allemaol klaorzette, geliek 'ne pinguïn, hiel strak de voete taenge elkaar. Dit is 't leedje van de pinguïn. Van links nao rechs. En we zette van die hiel kleine stapjes. Oh. Jao. Oh. Hop, hop, hop. Spider-Man. Ik waor nog mer zjus 16 jaor. Tupke gekoch en maakte mich klaor. Wee die jaor, die hole die op veur de feeste, het weer op. Zeve maonde, homo speed. Ik mós braaf zeen, of 't waor mich tied. Die dans die bin aan hun begon. En 't ging mit die de lèste op 'n land. Want, want, dao leefde de pinguïn op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. En 't deur is de boven. En ik zie van alles. Ik zie agentepinguïns. Ik zie prinsessepinguïns. Ik zie Toby-pinguïns. Amai. Lekker mit dat tupke op vakantie nao de zee. Terwiel ik in dat op 'n sjietspel die. Die waore zo fier op vakantie te gaon. Ganse daag reje in die bestoon. Die gaon in stuur en die achterop. En zo mit de helm op de kop. En zjus wie ik zag, die die kop in de zee. Ze loopt in de tuin en ongeveer alles. We gaon weer waggele, waggele, waggele. Dao leefde de pinguïn op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. En de deur is de boven. Amai, amai, amai. Hop, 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 hop. Mit die in 't wit en 'n broedsbroek is, stóng ik veurig mit mien bicyclet. Ik bestuur sjoen aan de toon. Ik stóng als al aan 't altaar stóng. Ik hou de sjoenste pres op mien vetsje. Wie knipt dao in mien vot? Oh. Dames en here, jónges en meisjes, dan gaon we die handjes in de lucht, die handjes in de lucht. Want, want, en gaon we. Dao leef de pinguïn op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. En de deur is de boven. Noe gaon we allemaol waggele. Waggele taenge de pinguïn, jao. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. En de deur is de boven. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. En de deur is de boven. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. De pinguïn leef op 't midde van de waek. En de deur is de boven. Hey! Jao, mer die leep hie ouch op de weg. Ik höb die zjus gezeen. Hie veur de sjoeal in 10. Ik dink, dao höbbe we waal get euver gesjreve. En ik geluif die neet, hè. Jónges, jónges, jónges. Ah. Noe, ik weit neet, zeen d'r hie mesjien hie nog kindsjes die kunne jodele? Jodele, zo. Jodele, jodele, jodele. Jao, dat waas al good, dat waas al good. Nog emes die kan jodele? Oeh, dat is mooi. Nog emes? Jodele, jodele. Oh, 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 oh. Nog emes die kan jodele? Zeg maar wie. Jao. Oh, applausje. Mooi gedaon, mooi gedaon, hiel mooi gedaon. Mer ich höb ein hiel makkeliker leedje, hè, want dat vinj ich waal hiel meujelik. Bie ós zinge veer: hori, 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 jee. Hori, hori, hori. Jao. Hori, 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 jee. Hori, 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 jee. En dat leedje heet Hoera Baloo! Hori, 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 jee. Die handjes! Dat kan harder. Hori, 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 jee. Hori, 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 jee. Klappe! Sexy, wae had dat nog verwach? 40 oor op de dansvloer. Hoera Baloo, sexy en wie cool. Wat is dat hoera Baloo, wat moch dat? Competitie. Wat is dat hoera Baloo, wat geit dat? Dat is die tied veur hoera Baloo, die ouwe Joe. Zèk mich, wat wils se noe? Dao gaon v'r, jónges! Hori, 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 hori. Allemaol! Hori, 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 hori. Wat veur... Hori, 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 hori. Hori, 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 hori. Super! Ich maak mich gek en ich dink mich verrek. Ich bedenk mich toch neet wat de toekoms die nog is. Ieder kier is dat toch good. Ich maak mich hoera Baloo, hoera Baloo. Jónges en meisjes, waar zijn die handjes? Waar zijn die handen? En ik ga zwaaien van links naar rechts, van links naar rechts, van links naar rechts. Jao! Wat is dat hoera Baloo, wat zèk dat? Dat is niet. Wat is dat hoera Baloo, wat zèk dat? Dat is niet. Wie zit die hoera Baloo? Zit altijd zo. De jongen van Batman is ook weer. Hey! Hori, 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 hori. Allemaal. Ik hoor jullie niet. Hori, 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 yeah, super. En we blijven zwaaien. Van links naar rechts. Van links naar rechts. Van links naar rechts, van links naar rechts. Die maakt mich gek en ich dink, hey, verrek, ich bedenk mich toch neet wat de toekoms die nog is. Ieder kier is dat nou weer taboe. Ich vraog die hoera Baloo. Jao! Ich maak mich gek en ich dink, hey, verrek, ich bedenk mich toch neet wat de toekoms die nog is. Ieder kier is dat nou weer taboe. Ich vraog die hoera Baloo. Alle jónges en meisjes! Ich hoor 't! Oh. Een applausje voor jullie zelf! Wat een fantastisch publiek heb ik hier toch. Super, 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 super. Jónges en meisjes, wie weet er hier zo, wie zijn mama en papa hier die rondkakken nog hebben? Jao? Wie weet er wanneer dat eigelik 't carnavalsseizoen begint? Weet dat emes? Weet geer 't? Jao, nae, dat begint noe. Dat begint 't carnavalsseizoen. Mer eigelik doon v'r dat al väöl langer d'rveur. Zóndig is ouch ins good. Mer eigelik beginne v'r op 11 november. Dan begint 't carnavalsseizoen. Wie zègk geer? Dat zag eur mama pas. Jao, dat klop, eur mama haet geliek. En 11 november, dat is dan eigelik veur de 11e daag van de 11e maond óm 11 oer 11. Dan begint eigelik 't carnavalsseizoen. En waorom? Omdat 11 het gekke getal is. Wat is gek aan het getal 11? Dat bestaat uit welke twee nummertjes, of uit welk nummertje, kan jij 11 maken? Welke cijfers heb je daarvoor nodig? 1 en 1. En dat zijn twee dezelfde cijfers. En alweer wil dat zeggen dat we allemaal gelijk zijn, dat iedereen hetzelfde doet en hetzelfde feestje gaat vieren. En dat we allemaal vrienden zijn. En dat is waar carnaval voor staat. Maar waar carnaval nog voor staat is, we gaan zingen, springen, wenken, zeggen we dan in het dialect, dat is zwaaien. En heel veel drinken. Dat hoort er ook bij. Jongens, meisjes, dit is Met de Vastelaovend. Daar gaan we. Neet tot ze ouderwets. En we gaan van links naar rechts. Hae versleet de pis. Stop mit al dat gezeur. En wach tot de aovend kump. Ouch al geit 't neet mieë, kóm nog eine kier. En gans mit totaal vier ich carnaval. Neet helemaol links en dan weer nao rechts. En ederein zingt, we gaan springe! Kóm, we springe! Ha, ha, ha! En zinge! En winke! En drinke! Jao, mit de vastelaovend, kóm, we springe! En zinge! En winke! En drinke! Dat pekske in jou beware. En nog allemaal zit te spare. Onder op de goede wagen. Zit er niet meer te wachten. Alles even vieren, ha, ha, ha. Alles even vieren, ha, ha, ha. Weer in die nieuwe, ha, ha, ha. Weer zo'n avond van het ha, ha, ha. Dan is het zo wied, het wordt ook wat wied. Al geit het niet meer, die door aan de zwier. Die ene naar links, en dan weer naar rechts. En iedereen zingt. Laat de vastelaovend gewoon weer springen. Springen! En zingen. En winke. En drinke. Jao, de vastelaovend gewoon weer springen. En zinge. En winke. En dan gaan we eentje drinke. En die doen we sjalala. Ja, sjalala. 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 Ja, la, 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 la. Sjalala. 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 Super! Dao op de printer löp alweer veur. En de joekie die de koffers op. De stad en dao neet mie toegedreid. En ederein is in zien doorgedreid. Ich geef uch allemaol een ha, ha, ha. En ederein geeft die een ha, ha, ha. Jao, dit is een aovend van het ha, ha, ha. Noe geeft die ederein ha, ha, ha. Oh, noe is het zo wied. Die handjes in de lucht. Jongens, meisjes, waar zijn die handen? Van links naar rechts. En ik wil jullie allemaal horen zingen en springen. Kom weer springen. En zingen. En winke. En drinken. Springen! Springen. En zingen. En winke. En drinken. Sjalala, komt-ie. Ja, sjalala. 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 Ja, la, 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 la. Ja. Sjalala. Laat jullie horen. Ja, la, la. Het zijn de beste zangers en zangeressen van heel de wereld! Super, super, super. Hebben jullie er nog een beetje zin in? Ik zeg, hebben jullie nog een beetje zin erin? Jongens, meisjes, we zijn toegekomen aan ons laatste nummertje. Oh. Vinje jullie dat erg? Maar mag dat een heel vies nummertje zijn? Ik heb namelijk een liedje over een, ik durf het maar niet te zeggen, over een blote kont. Dus als we ons allemaal staan te douchen, dan staan we allemaal in ons blote kont, ja? Dat wil ik straks wel nog heel graag horen, dat jullie straks nog eens dat liedje gaan maken. Ja, dat wil ik graag straks nog een keer horen, hè. Spreken we dat af? High five? Heerlijk, heerlijk. Jongens, meisjes, zijn jullie klaar voor? Steek nog eens een keer die handjes in de lucht. Dit is In de Blote Kont. Ja, van links naar rechts. Oh, ho. Ik wil jullie allemaal zien springen. Ja, ja, ja. Kom aan. Es ich op de divan zit, lekker allein thoes, rustig mit e bökske in de hand, de vrouw kump nog neet nao hoes. Mer plotseling zeen dat ummer, ze maak 't weer ins bónt. Ich veul mich toch waal get gegeneerd, in mien blote kont springe. Veer zinge, veer springe, veer danse in 't rónd. In de blote kont, in de blote kont. Veer höbbe 't gaas oet en zètte 't aan de mónd. In de blote kont. Die handjes! Ja, ja, la, la, ja, ja, la, la, la. Ja! Ich huur jullie neet. Ja, la, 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 la. En nu, jongens en meisjes, ga ik jullie meeneme nao de Disney-film De Leeuwenkoning. Timon en Pumba zorge veur jullie. Hakuna Matata! Hey, hey, hey! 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 Wie is nog ein menneke? Oh, ja, deze melodie kenne jullie wel, hè? Zat ich hie ein daag mit mien hand aan 't haor. Mien hoeswerk, nae, dat góng noets klaor. Op mien aovend keek ich nao de laor. Door 't beuk, ich zóng nao óm en die meld mich toch. En ineens zag de mins. Jongens en meisjes van de Zonnewijzer, ich wil jullie hure. En we zien het dan bij de buren. Hakuna Matata. Ha, ha, ha. Op de zonnewijzer. Hakuna Matata. Die wurdt nog gein probleem. Die wurdt gein zörg. Veur de res van de daag is ein theorie. Wie? Ich zing 't eder kier veur en dan wil ich jullie hure. Oh, oh, oh. Ja! Ja, dat wordt harder. Oh, oh, oh. Ja! Super! Hakuna Matata. Ho, ho, ho. Op de zonnewijzer. Ja! Hakuna Matata. Die wurdt nog gein probleem. Die wurdt gein zörg. Veur de res van de daag is ein theorie. Ho, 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 ho. Filosofie. Hakuna Matata. Ho, ho, ho. Dames en heren, jongens en meisjes, lieve meesters en juffen, dit was het. Ik ben heel erg blij dat ik hier voor jullie mocht komen zingen vandaag. Want wat filmpje wat ik van jullie gekregen heb, nogmaals. Ik heb d'r kippevel van gekrege. En ik wil seffens jullie dat allemaal nog een keer helemaal live zien doen. Gaat dat lukken? Jongens, meisjes, dank jullie wel en een hele fijne vastelaovend! Super, super. Zullen we nog eentje doen dan? Die handjes. We gaan een feestje bouwen, jongens, meisjes. Goojenaovend, hie bin ich weer. Zèt mich noe al mer eine neer. Ich drink gaer ein bok of twie, mer hiel dèks drink ich ouch gein beer. Ós vrouw van roead, gael, greun. Jongens, meisjes, steek die handen in de lucht, die handen in de lucht. En we gaan zo meteen gaan wij springen! Ich kin neet wachte op vastelaovend. Ich wil toch viere mit vastelaovend. Mit kammerij op vastelaovend. Ich gaon hie de ganse aovend. Kan ich neet in mit vastelaovend. Vaak ich bin weg vanaovend. Laot mich mer zoepe mit vastelaovend. Ich haol mien chips mit vastelaovend. Springe! Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Zwaaien! Elk jaor weer 'tzelfde leed. Slaope, nae, nae, dat doon ich neet. Wil niks misse van 't fies. Vónd 't hie lekker weer bies. Ich, ós vrouw van roead, gael, greun. Mer ich, die handjes in de lucht, we gaan springen! Ich kin neet wachte op vastelaovend. Ich wil toch viere mit vastelaovend. Mit kammerij op vastelaovend. We gaon hie de ganse aovend. Kan ich neet in mit vastelaovend. Vaak ich bin weg vanaovend. Laot mich mer zoepe mit vastelaovend. Ich haol mien chips mit vastelaovend. Springe! Jongens, jongens, wat een feestje! Hey! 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 Jullie zijn geweldig! Ja, nu wil ik eigenlijk heel graag jullie eens aan het werk zien. Want ik heb dat thuis wel op een filmpje staan. Die geweldige... Wat blieft? Het is bienao carnaval. Dat liedje. Maar zullen jullie nu niet even een liedje voor mij gaan zingen? Ja, hè? Moet ik meezingen? Ik ga proberen, ik ga proberen. Goed. Zeg maar hallo. Jongens, meisjes, misschien moet ik nog heel even iets zeggen. Jullie jongens en meisjes die willen, wij gaan straks, kunnen jullie met mij eventueel op de foto gaan als jullie dat willen. En we gaan handtekeningen uitdelen. Is dat goed? Maar we gaan eerst een dansje zien, hè? Jao.